Piąta generacja Volkswagena Polo to stylistyczne odbicie Golfa. Podobieństwa widać szczególnie w przedniej partii nadwozia, gdzie dominują skośne reflektory i wąska atrapa chłodnicy. Ale Polo podąża za swoim większym bratem także jeśli chodzi o jakość wykonania kabiny. Zastosowane materiały są dobrej próby, a spasowanie w całości nie budzi zastrzeżeń. Za to projekt kokpitu, a zwłaszcza jego kolor, mogłyby być nieco ciekawsze. Polo nie brakuje miejsca dla pasażerów siedzących z przodu. Ponadto przygotowano dla nich wygodne fotele. Na tylnych siedzeniach jest już znacznie gorzej, szczególnie wtedy, gdy z przodu usiądą wysokie osoby i odsuną fotele do tyłu. Wtedy pasażerom z tyłu zaczyna brakować miejsca na nogi. Benzynowy silnik o mocy 85 koni mechanicznych nie czyni z tego auta demona szybkości, ale poprawnie wywiązuje się z postawionego zadania. Atutem tej jednostki jest ekonomiczne spalanie, a także cicha praca. Pochwalić musimy też skrzynię biegów, której dźwignia pracuje lekko, a poszczególne przełożenia są dobrze zestopniowane. Na trasie Polo spisuje się poprawnie. Zawieszenie, chociaż o dość miękkiej charakterystyce, dobrze radzi sobie z pokonywaniem dziur w drodze. Wysoka nota należy się układowi kierowniczemu, którego siła wspomagania jest odpowiednio dobrana. W mieście kółkiem kręcił się lekko, aby na trasie czuć lekki opór. Żywiołem tego samochodu jest przede wszystkim miasto. Tutaj auto jest zwinne i łatwe do zaparkowania. Volkswagen Polo nie jest tanim autem. W podstawowej wersji kosztuje 42 290 zł. Spokrewniona z Polo Skoda Fabia jest o niemal 9 000 tańsza.